Aktualizacja, jeśli chodzi o oliwnik. To są owoce oliwnika żółtego. One zaczną dojrzewać jesienią. Na razie są takie niepozorne, ale widać, że jest ich naprawdę dużo. I ten oliwnik dobrze sobie radzi. Trochę cierpiał w trakcie suszy. Te deszcze na pewno mu pomogły. Tuż obok rośnie oliwnik czerwony, który jak widać trochę bardziej ma takie wymęczone liście, ale ma bardzo, bardzo dużo owoców. Patrzcie, one są jeszcze malutkie. To są takie maleńkie, ciemne kuleczki, wyraźnie ciemniejsze niż w przypadku oliwnika żółtego. I te wszystkie kulki zamienią się na jesieni w takie czerwone jagody.